Masuk ma hita tu ulaon na hohom di bagasan tingki on. Alani i taparade be ma rohanta dohot pingkiranta, marhitehite na martangiang hita, ganup marsadasada di bagasan rohanta be, martangiang ma hita. Amen. Tabuka ma, marende ma hita sian Buku Ende 76 ayat 1 ro di 2. Jongjong ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Na tama do birubiru naung tabunu i manjalo hagogoon, dohot hamoraon, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamauliateon hasangapon, dohot pujipujian. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, parasi roha na sumurung do Ho di sude jolma manisia. Nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, manaon haleaon dohot siak ni bagi, pola mate tarsilang, asa malua hami sian gomgoman ni sibolis. Sai parrohai ma hami mamingkiri panaonon ni Anakmu, asa maruli hami marhite sian i di hasesaan ni dosa, dohot haluaon sian hamatean paduahalihon, Asa dapot hami hangoluan saleleng-lelengna, marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak haholongan ni roham. Amen. Hundul ma hita. Tung ise ma nuaeng porsea di jamita i? Jala tangan ni Jahowa, tung ise ma naung tumandasa? Ai simbur do Ibana tubu songon tumbur di adopan ni bohina, jala songon tunas sian tano na mahiang. Ndang adong hinauli ni rupana manang hamuliaonna. Ia huida hami Ibana, ndang adong rupana umbahen sihalomohon Ibana. Dileai jala dipasiding jolma do Ibana. Baoa na somal mangae pardangolan dohot sahit Ibana. Pola ditabunihon halak bohina maradophon Ibana, dibahen leana. Jala ndang pola hurajumi hami Ibana. Tongon do angka sahitta diusung Ibana, jala angka pardangolanta diporsan. Alai anggo rohanta mandok, Debata do maminsang, mamungkul, dohot pasipal Ibana. Hape ala ni pangalaosionta Ibana tartullang, binahen ni hajahatonta Ibana mabugang. Hape tu Ibana pisangpisang parhitean ni hasonanganta, jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Luhut do hita lilu songon birubiru, ganup masitondong dalanna be. Alai hajahaton ni hita sudena dihonahon Jahowa tu Ibana. Dipasipal pe Ibana, sai manaonnaon do anggo Ibana. Ndang manang mangkuling pamanganna. Songon birubiru do Ibana na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni birubiru dihohom maradophon sigusting Ibana. Tung na so dibuha do pamanganna. Marende hita. Dung i dipasahat ma Jesus tu nasida, asa diparsilangkon. Jadi, laos Jesus sandiri do mamorsan hau pinarsilang i, laho manogihon Ibana, disoro nasida ma sahalak si Simon sian Kirene goarna, na ro sian ladangna. Tu ibana ma dipaporsathon hau pinarsilang i, paihut-ihut Jesus. Torop do halak na mangihuthon Ibana, nang angka boruboru na manangisi jala na mangandungi Ibana. Jadi didompakhon Jesus ma tu nasida, ninna ma: Hamu angka boru Jerusalem, unang ma Ahu tangisi hamu. Dirimuna dohot anakkonmuna ma. Ai na ro ma angka ari sogot, dohononna ma disi: Martua ma angka na hol, angka ina na so dung tubuan, jala na so dung panarusan. Disi ma pungkaon ni halak mandok tu angka dolok: Tinggangi ma hami. Dohot tu angka toru: Hungkupi hami. Ai molo songon i pambahenan nasida tu hau na rata, aha ma tangamon masa tu hau na masak? Marende hita. Alai ditogihon dope dua halak nari parjahat, sipamateon rap dohot Ibana. Asa dung sahat nasida tu dolok na margoar Golgata, lapatanna Partangkurahan, diparsilangkon ma Ibana disi rap dohot angka parjahat i, na sada tu siamunna, na sada nari tu hambirangna. Jadi didok Jesus ma: Ale Amang, marpamuati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Alai disurat si Pilatus ma sada boaboa, dipalohot ma i tu hau i. On do hatana: Jesus halak Nasaret, raja ni Jahudi. Jadi torop ma Jahudi na manjaha boaboa i. Ai jonok tu huta i do pamajalan ni Jesus. Jala tarsurat do i di hata Heber, di hata Rom, dohot di hata Gorik. Dung i didok angka sintua ni Jahudi ma tu si Latus: Unang surat i, Raja ni Jahudi. Alai na didokna i, i ma nian: Ahu do raja ni Jahudi. Dung i dialusi si Latus ma: Na husurat i, naung tarsurat do i. Asa dung diparsilangkon angka soldadu i ibana, diboan nasida ma angka abitna, diparopak ma i. Di ganup soldadu sabagian be, dungkon ni sampesampena. Anggo sampesampena i ndang marpanjaruman, na ditonun sambing do i. Gabe masipadohan ma nasida: Unang ma taribahi on. Martondung ma hita taringot tusi, manang di ise i. Jadi jumpang ma surat na mandok: Dibagi nasida do abithu, tondung do di dabu taringot tu sampesampengku. Marende hita. Alai dilealeai angka na mamolus i ma ibana. Angka dipaelengeleng uluna mandok: E ho, na mangaluhai joro i, jala pajokjokhonsa di bagasan tolu ari, palua dirim, molo na tutu ho Anak ni Debata. Mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Suman tusi do pangaleai ni angka sintua ni malim, siboto surat, dohot sintua ni bangso i. Ai didok be do: Ia na asing dipalua, dirina so tarpaluasa. Raja ni Israel do ibana. Antong mijur ma ibana sian hau pinarsilang i, asa porsea hami di ibana. Molo tutu naung dihaposi Debata, antong i ma paluahon ibana nuaeng. Molo na lomo rohana, ai ninna do: Anak ni Debata do ahu. Laos songon i do pangaleai ni panamun i, na rap diparsilangkon dohot ibana. Ai ndada Kristus i ho, palua dirim, nang hami antong. Alai dialusi donganna i do ibana, dipinsang ma, ninna ma: Ndang dihabiari ho hape Debata? Atik pe rap ho na uhum hita. Uhum na tigor do na tu hita. Ai tajalo upa ni pambahenanta. Alai anggo ibana, ndang adong diula na so ture. Laos ninna ma: O Jesus, ingot ahu, ia dung sahat ho tu harajaonmi. Gabe ninna Jesus ma mandok ibana: Situtu do na hudok on tu ho. Sadari on do ho rap dohot Ahu di Paradeso. Marende hita. Dung i jongjong ma di lambung ni Jesus na di hau pinarsilang i, inana dohot paribanna, dohot si Maria ni si Kleopas, dohot si Maria Magdalena. Anggo Jesus dung diida disi inana i, dohot sisean haholongan ni rohana di lambungna, didok ma tu inana i: Di ma, inang, anakmi. Dung i didok ma tu sisean i: Di ma inangmi. Jadi olat ni i ma dijangkon sisean i ibana tu jabuna. Marende hita. Olat ni hos ni ari ro di pukul 3. Holom ma sandok tano on, Alai tar di pukul 3, dipangiar Jesus ma soarana, dianggukhon ma: Eli, Eli, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Alai umbege i, ninna deba sian angka na jongjong disi ma: Na manjou si Elias do i. Jadi dung diboto Jesus naung marujung saluhutna, asa jumpang na tarsurat i, ninna ma: Mauas ahu. Jadi adong ma disi isi ni tuak na asom. Dibutongi nasida ma limut tu bagasan tuak na asom i. Dipalohot ma i tu sada tolong laho manurdukhon tu pamanganna. Jadi dung dijalo Jesus na asom i, ninna ma: Nunga marujung. Dung i mangulahi marsoara na gogo ma Jesus, ninna ma: Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Jadi dung didok i, dipaunduk ma uluna, tos ma hosana. Tapahohom ma rohanta, jala martangiang be ma hita di bagasan rohanta. Jongjong ma hita. Amen. Hundul ma hita. Marende ma hita. Jadi ida ma, laos di na satongkin i maribak ma hirehire na di bagas joro i sian ginjang ro di toru. Dung i humuntal ma tano i, marigat ma dohot angka batu mamak, mungkap ma dohot angka tanoman. Dung i hehe ma daging ni torup na badia, angka na modom disi. Gabe ruar ma nasida sian angka tanoman i. Ro do nasida tu huta na badia i, pataridahon nasida tu torup halak. Alai dung diida induk ni soldadu i rap dohot angka donganna jumaga Jesus i, lalo i ro di angka na masa i. Mabiar situtu ma nasida, ninna ma: Tutu do on Anak ni Debata. Jadi sude natorop i na marluhut mainondur, masitombuk andorana, marnida na masa i, laos mulak ma. Marende hita. Alai adong ma disi torop boruboru na manatapnatap mandaodao, i ma angka naung mangihuthon Jesus sian Galilea, paturehon Ibana. Jadi ala tong on ari parhobasan ni pesta na balga, naeng ma unang di hau pinarsilang angka bangke di ari Sabat i. Ala ni do dipangido angka Jahudi ma tu si Pilatus, asa disuru ma mangarosak haehae na parjolo i. Dung i songon i dohot dongan na rap tarsilang dohot Jesus. Alai dung sahat nasida tu Jesus, diida ma naung sanga mate Ibana. Gabe ndang dirosak be haehaena. Alai ditullakhon sada sian angka soldadu i ma mundimundina tu andora ni Jesus. Jala manigor puas ma sian i mudar mardongan aek. Na marnidasa i do na manghatindanghon i. Jala sintong do na nihatindanghonna i. Ibana do umboto sintong ni na niidana i, asa anggiat dohot hamu porsea. Ai na masa do i, asa jumpang na tarsurat na mandok, ndang jadi ponggolan holiholina. Marende hita. Jadi dung bot ari, di ari parhobasan i, i ma patujolo ni ari Sabat, ro ma si Josep sian Arimatia, na masuk rapot godang, halak na sangap na maimaimahon di harajaon ni Debata. Dipatomos ma rohana laho bongot tu jolo ni si Latus, mangido bangke ni Jesus. Jadi longang ma roha ni si Latus, ala naung mate Jesus i. Gabe dijou ma letnanna i, disungkun ma ibana, manang naung leleng mate. Asa dung ditangkasi si letnan i, dipasahat ma tu si Josep. Jadi dituhor si Josep ma dagangan, dipaijur ma ibana. Alai ro ma nang si Nikodemus, i ma naung ro manopot Jesus borngin-borngin na jolo. Diboan ma mir na marsaor, aloe, arga 100 hati. Dung i dibuat nasida ma bangke ni Jesus, dibaluti ma i dohot dagangan rap dohot na husus i, mangihuthon adat ni pananoman ni Jahudi. Alai adong ma mardonokhon hapapajalna sada porlak. Jala di bagasan porlak sada i tanomonna na imbaru, na so dung hapeahan ni manang ise dope. Asa tusi nama dipeakhon nasida Jesus, siala ari parhobasan ni Jahudi, ai jonok do tanoman i. Dung i digulang ma batu bolon tu baba ni tanoman i. Dung i laho ma nasida. Alai mangihut do angka parompuan, naung mandongani ibana ro sian luat Galilea. Dibereng nasida do tanoman i, ro di parpeak ni bangke ni Jesus i. Dung i mulak ma nasida paturehon angka na hushus ro di miak mir. Jadi manipat ari Sabat i, so do nasida mangula mangihuthon patik i. Jesus Kristus nunga mate, ani ma ngolu singkop tu ari parade, i pe las rohangku manangihon pardagangan mandapothon hasonangan, mandapothon Jesus i. Ai malum tusi. Alai torang ni arina i, na mangihut tu ari parhobasan i, marluhut ma angka sintua ni malim ro di Parise tu jolo ni si Pilatus, angka ninna ma: Huingot hami, tuannami, naung didok pangasi i, di na mangolu dope ibana: Na hehe ma ahu di ari patoluhon. Antong dokkon ma manjaga tanoman i, sahat ro di ari patoluhon, asa unang ro angka siseanna manangko ibana. Jadi dohonon nasida ma tu natorop, naung hehe ibana sian na mate. Gabe rumoa ma on sipaotooto parpudi sian na parjolo i. Jadi didok si Pilatus ma tu nasida: Togihon hamu ma parjaga i. Laho ma hamu mangaramotisa sian nasa rohamuna. Dung i laho ma nasida mangaramoti tanoman i, dipajagahon, huhut ma disahapi batu i. Marende ma hita. Jongjong ma hita. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togion tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hita. Taparade ma dirinta laho mamanganhon parpadanan na badia i. Ala ni i marende ma hita sian Buku Ende 152 ayat 1.